Iya. Kita sampai kaget. Lo mau tahu tinggal acara? Bang, Ya. mohon maaf. Apa tuh? Iya, kalau kedatangan ayah sama rombongan nih keganggu abang. Emang tidak terganggu. Iya, mohon maaf nih, rombongan emang udah ada niatan buat datang kemari. Apa tuh? Nah, sebelumnya yang ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu gelondongan kayu cendane, itu kayu ini cinta, Bang. Iya. Abang datang dari mana mau kemana? Tapi yang namanya kampung Prepet kudu sopan. Oh, jadi kalau kampung Prepet kudu sopan. Kudu sopan, Iya. Bang. Ya, sebelumnya mohon maaf dah, Bang, ya. Iya. Kalau bilang lagi, tahu-tahu main masuk aja. Cuman begini, Bang, Ya. orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, gimana, Bang, bisa terima? Diem aja, jangan, tahan dulu. Bang punya doa lagi, Bang, bawain. Ntar dulu, enak aja main terima-terima aja. Bang, kalau kata Ki Haji Rohmat, yang namanya kampung Prepet banyak jawara, banyak ustadz yang sembarangan masuk, Bang. Saya kita. Eh, Bang, mangga ini matang tengari, Wih. Jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Iya. Kalau abang datang kemari, ayo ingin tahu maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya saya datang kemari? Kok pengen tahu, Bang? Iya. Kasih tahu. Pengantin siapa ya namanya? Bang Jainuddin Wijaya. Kata gue jangan M. Waduh, Jainuddin MJ mah kiai kita itu Kiai lah, Bang. kita. Iya. Bang, kata Jaya Bang Jainuddin. Ya. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran ada perawan yang di dalam, si Bang Jainuddin nggak bakal datang kemari. Dia datang jauh-jauh lantaran perawan. Iya. Eh, Bang, buru-buru terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Iya. Abang ini rawat lantaran perawan. Emang kampung abang cewek gak ada yang cakep. Iya, ini. Emang ada yang cakep di sana? Tuh, kata Bang Jainuddin begini, Bang. Apa? Burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap bakalan mati. Wah, salah perawan banyak, Bang, di kampung yang cakep. Ya. Tapi teman neng yang di dalam nih udah nyangkut di hati. Siapa namanya pengen tahu? Iya. Sama siapa Bang Jainuddin? Oh, Yuliana. Yuliana katanya. Ntar dulu. Ya, Bener Kang Aceh. Torek. Ntar dulu, Yuliana ada dua di sini, Bang. Oh, ayo. Yang satu tukang nasi uduk, Iya. yang satu anak juragan gua. Iya, yang Juragan mana? abang siapa namanya? Nama emaknya siapa, tanya dulu. Oh, aku udah tahu salah emak lu. Iya. Siapa itu Bang Jainuddin, bapaknya, mamanya? Heeh. Iya. Bapaknya Bapak Marudin, ibunya Ibu Alia. Oh, bener, Bang. Agak salah lu, bener, agak salah alamat. Bener. Bener. Waduh. Bener. Berarti nggak salah nih ya? Enggak salah. Bekas pengen masuk. Iya. Eh, Bang, ikan ditusuk di pinggir embang, baik-baik kena uratnya. Iya. Kalau kata Kang Haji Rahmat, kalau masuk pusat Gambang nih, kalau diprepet ada syaratnya. Kalau masuk ke dalam ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Bang, masalah syarat apa, Bang? Iya. Bang, tolong angkatin, Bang. Udah dipetanggul. Wah, ribet banget ini. Waduh. Gua pengen pikirin aja. Bukannya balok, nggak bisa diangkat. Orang lu mana syaratnya, Bang? Batasan. Iya. Bang, masalah syarat abang nggak usah khawatir. Iya. Bang Jainuddin sama keluarganya udah disiapin. Mana syaratnya? Marcel? Oh, Bang, harusnya mah banyak dipepet barangan aja lu. Banyak. Banyak. Bang, kata abang beli rumah jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang itu abang mau sebutin apa persyaratannya? Lu jadi pengen tahu syarat orang kampung Prepet? Adi. Eh, Bang, udah lupi dari Tangerang, dari Bingmatan, dari Menantung. Pasang kuping biar terang-terang, ada jagoan Prepet satu persatu. Bos, Orang Prepet. Burung abang jago satu persatu. Bang, Iya. atau Bang Jainuddin ibarat lelaki kalau udah maju pantangan buat mundur ke belakang. Hah? Iya. Abang dengerin baik-baik. Benar. Bintang di atas awan, ayo hitung 1001. Iya. Berapa banyak di kampung Prepet punya jagoan? Jago Bang Jainuddin bang harus satu persatu. Oh, jadi lu bergerak. Iya. Emang muka emang main di emang ikan sempat jangan dimatiin. Sekarang ngomong emang gak mau cepet kita buktiin. Oh, jadi begitu? Gua perlu bukti. Bang, oleh-oleh dari kampung perahu tanah abang toko pakaian. Iya. Kalau emang nyari mau tahu ya jago punya gua, abang punya kemampuan. Iya. Mana coba? Nih, Mana? Ayo. Yang kecil belakangan. Waduh. Eh, Bang, mana jago lu, Bang? Waduh. Kenalin nih. Bang, burung kucing kai burung kutilang, kalau terlepas terbang melayang. Kedatangan gua bukan ngejar harta atau barang. Kalau kagak dikasih masuk, urusan bisa jadi perang. Waduh, hanya perang ya. Awas, Kang. Eh, Bang, beli tali buat layang-layang, layang putus nyangkut di Jangan sampai pala lu gue bikin hilang. Bas. Ya, aneh malam. Pagi ini Haji Rahmat, ada Bang Opak. Sini mah saudara semua, Bang Doli. Ada Bang Botak. Ini tenang aja. Lawan dong. Tenang aja. Duan. Lu masih bisa bantu sama gua. Waduh. Iya. Lawan. Ini begitu, yo. Mulut lo kayak karet bakar. Ya, terusin ini. Terusin. Lawan monyet. Baik. Bener-bener. Ada. Lawan. Gua suruh berantem hari ini. Nanti gue suruh ngikut, suruh videoin doang. Ada juga. Ada. Pokoknya nih hari gua mau masuk ke dalam. Gak bisa, lu ini mah. Juragan gua. Tuh, tuh kan udah ngabuk itu. Oh, mana lagi jagonya, Bang? Banyak. Masih ada lagi? Masih ada. Lu jagonya? Iya. Bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Oh. Wah, astaga. Wajib. Astaga. Ada apa? Masih bangun kebo. Angon kebo. Bang, abang dengerin baik-baik. Iya. Jalan-jalan ke banjir kanal, nemu ikan mujair yang pada mabok. Abang tidak tahu jawara terkenal, kalau buang air nggak pernah cebok. Iya. Jawara kepet. Ada baru begitu dulu. Apa dah? Udah tunjukin kemaluan lu. Kemaluan. Bang. Di atas kerobong ada palu, ambil kampak dalam sumur. Iya. Ini hari kalau ngomong jangan belagu, muka lu kayak sempak dijemur. Malah, ngomong. Diam aja. Timpalin. Timpalin. Iya. Gua mau tahu patutnya. Iya. Iya, mau tahu gua. Ayo. Pasti sudah paham pantun gua. Selain nggak ada lagi dua aja. Ngomong. Ada apa? Oh, pantun. Ya. Gua mau ketawa, gua ketawa. Itu orang berbutuh. Ayo, pantun. Gua rap dulu ya. Gua Ayo, rap gua dulu. dengerin. Gua rap dulu. Gua dengerin ini hari lu pantun, ayo. Ayo kita pantun dari mana? Jangan bikin malu Pak Haji loh. Tadi. Kang Haji Rahmat. Ayo. Ini tukang keromong. Oh, iya benar. Tukang keromong nih. Ngomong. Terus. Ya. Ayam jago. Ayam jago. Iya. Yang benar. Gua lupa kalau pantun. Bang, Wah, sekarang gak usah banyak ngomong, gak usah banyak cerita, pok ame-ame belayar kupu-kupu. Ini hari gak usah banyak cerita, keprok biar rame. Jago sama jago mau diadu. Wah. Jangan bikin malu juragan kita. Nggak dikasih daging. Lagi. Kasih daging ntar. Wah, apa kata asam mata. Ya. Ya, wajar mau rapat banyak. Tuh. Pelan-pelan lu kaget. Kalau gua kecewan lu, ketawa. Ketawa. Ayo, enggak aku takut. Aku takut aja. Tenang aja. Ini belum ada yang paling lagi. Siapa? Bang In. Iya. Tenang aja. Iya. Bawahnya. Sini nih. Juga nih. Lu pimpinan, pimpinan. Pimpinan lu berantem. Pimpinan jalur sih bang. Nah dulu. Lu kalau mau berantem yang tajam-tajam taruh. Golok udah. Golok taruh golok. Golok. Oh, terima kasih. Jam tangan. Udah. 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 Itu ini gigi. Apa lu? Hei, pulang dah kalau lele. Gua kurang ke lele. Eh, kalau kamu juga ini. Semangat gua kurang ke lele. Sembarangan. Apa lu? Eh, Deli. Hei, Ini ayo jalan. Bantu kamu buka, gua buka, bego. Lu tuh bego. Nanti gimana lu? Ini hari juragan gua mau masuk ke peranginan, eh. Pelaminan. Ya, Pelaminannya gua gotongin. gua akan duduk di bangku. Bangku juga bacokin. Gua minta tukar sama tuan rumah. Tenang aja, tenang. Oh, mari. Gua kadang-kadang. Ayo, lu pukul gua. Gua pengap. Biarin di sini, bukan mati hujannya. Jatuhin. Mana di bangku dulu? Waduh, bos, bos, bos. Waduh. Capek dia ini menang. Bayaran lu pego, pokoknya. Lu harus capek. Udah nggak, Bang, nanti, Bang. Pimpinan, anak buah. Wah, wah, wah. Tenang. Oh, ya. Gua kemana? Iya, beres. Dia mah semuanya di bawah. Main. Waduh. Oh. Awas, toh. Toh. Eh, ponakan gua diapain? Capek dia ini menang. Bayaran lu pego, pokoknya. Lu harus capek. Udah nggak, Bang, nanti, Bang. Pimpinan, anak buah. Wah, wah, wah. Tenang. Oh, ya. Gua kemana? Iya, beres. Dia mah semuanya di bawah. Main. Waduh. Oh. Awas, toh. Toh. Eh, Ponakan gua diapain itu? Buset, ini ponakan gua mau ditaruh tong sampah. Iya. Apa? Habisin ya. Goreng, goreng. Tolong, tolong. Baca, Bang. Tiga, dua. Awas. Ini jual. Awas, awas, mundur, mundur. Banyak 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 sambung ke utara. Ada yang sanggup. Sama saya juga masih ada. Edek lu. Soalnya ini main dari BPJS ya. Kemana? Kagak ada goloknya berangkat. Mau kemana goloknya? Nggak ada. Nggak ada. Kita berduain. Kalau mau punya golok, kasih pinjaman jual saya. Golok motong lagi, udah beneran. Mau. Ya. Bang, hati-hati, Bang. Pikiran dikit ada golok. Awas. Oh, udah apa lagi? Apa yang itu? Apa lu anak kulit pisang kali? Apa yang itu? Bacok. Awas. Hati-hati. Oh. Buset. Op. Buset. Oh, buset. Oh, Kita. Aku dia. Tuh, dari pengantin udah menangis. Bang, bang kok kenal orang lihat dia dulu apa? Di dalam. Iya. Apa? Ini main palang pintu. Apa? Kesedihan Betawi. Emang kata gua maling motor. Kata gua maling muka gua. Dia malah berenang. Kata gua musuh. Ayo bang, jangan ditangkap, jangan kode oleh bang. Jangan begini bang, tangga bukan orang tangga, tangga dibikin kayu kenari. Ayo bangga, beriku bangga nih mantu yang begini nggak ya cari. Bener. Iya, Kita Bang. emang udah diharap-harapin. Nah, Bang Jinudin udah boleh masuk. ke boleh dalam. masuk bang. Gua punya pantun buat pengantin. Oh, gimana, Bang? Pisang batu, pisang lempeng, gadok-gadok di kacang tanah. Wanita satu banyak yang kami kau udah jodoh bakalan kemana? Nah, itu yang kita harap bang. Satu lagi. Bang, besok hari Senin, besoknya hari Selasa. Hari ini jadi pengantin, besok malam baru berasa. Nah, itu. Atur. Coba. Eh bang, buah langit, buah pepaya, buah kadang-kadang, buah semangka. Itu nama-nama buah. Pantun loh. Boleh. Sekarang gini bang. Jadi udah boleh masuk aja Udah boleh sama masuk, rombongan. Bang. Ya, alhamdulillah namanya. Disiapin dah itu. Kopi. Kalungnya itu. Oh, Iya, kalung kopi mah emang pisang batu dalamnya busuk begitu. Iya. Bang. Ya, ayo Bang Jainuddin beserta rombongan beserta kedua orang tuanya. Tangkepin ayo Bang di sini. Iya. Ya, Bang. Ya. Hop, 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 hop. Ya, latihan aja, latihan aja. Hop, hop, udah, mari. Ini aja masih baju. Ya. Tahan, tahan, tahan. Ya, cium tangan. Ya, salim ke bapak, salim, salim, halo. Salim. Ya, besan salim. Ya, terus, bo, tahan dulu. Tahan dulu, besan. Besan, ke besan, salim, salim ke besan, salim.